Hei Paralla, oled kodus, tahad, et elu oleks põnevam, oled nagu nii kas arvutis või telefonis või kodukontoris, tule Regas Insidil ennast ära. Lingi, kuidas regada, leiad siis kas video tutvustusest või kommentaaridest ja asu mängima mängu. Siit leiad 9 ägedat mängu, mis on sellised 20-40 sekundit ja tule ja naudi elu. Tahad rohkem infot, miks ja kuidas ja miks see on sulle kasulik, kirjuta kommentaaridesse. Tahan rohkem infot, kindlasti jaga seda videot oma sõprade ja tuttavatega, et ka neil oleks elu kodus lõbusam. Ole äge ja terve! Tšauka, tšauka!